Padagos ang pigigibong pursuit operation ka militar nga ni masusug ang mga rebelde na nakaribayan ning putok sa barangay Binalay Tinambak Camarines Sur maagahon kan Lunes. Sigun kay Captain Frank Roldan, tagapagtaram ka 9th Infantry Division Philippine Army, antes ang inkwentro, nakari si Benin sumbong ang tropa kang 83rd Infantry Battalion, dapit sa presensya nin mga armadong kalalakihan sa nasambit na lugar. Tulos maninimpig beripikar kan tropa, hasta sa makaribayan nin putok ang nasa 15 miyembro kang NPA. Makalisang 15 minutos na ribayan ning putok, nakuha sa lugar kang inkwentro ang sarong M16 rifle, caliber 45 pistol, magazine para sa caliber 45 pistol, 6 na bala para sa 5.56mm rifle, 3 pidasong improvised explosive devices, 2 bandoliers, sarong cellphone, 5 backpacks, 10 duyan asin mga personal na kagamitan kan mga rebelde. Mayo man na naitalang lugadan sa tropa kang gobyerno, mantampiga aram pa kung may nalugadan sa lado kang NPA. Inaano namin to, kinikredit namin ito dun sa mga nagre-report kasi kung kami lang nahirapan din kaming hanapin yung yung kinaroroonan ng kalaban since na sila yung mga nandun sa lugar mismo at sila ay nagmamalasakit sa sarili nilang lugar na baka lalong magkagulo o madamay sila sa gulo kaya nire-report nila at yun naman ang pinagpapasalamat namin, May. Mientras tanto, sa parehong aldaw, nakaengkwentro man kang 81st Infantry Battalion Philippine Army ang 10 miyembro kang rebelding grupo sa Barangay Lugban, Bula, Camarines Sur na nagdura ning 10 minutos. Nakuha sa lugar kang engkwentro ang 2 M16 rifle, 4 na magazines asin sarong bandolier. Doon naman sa mga natitira pang miyembro, alam namin na kayo hirap na dyan sa inyong kalagayan ngayon. Kung kaya't kayo ay napapadpad na doon sa mga lugar na hindi ninyo masyadong kontrolado para lang makapangingit o makapangikin ng inyong mga pangtustos sa inyong mga pang-araw-araw na operasyon, hinihikayat namin kayo na magbalik loob na sa pamahalaan. Mayo man na nalugadan sa mga militar, piga-aram man kung may nalugadan o nalaga sa rebelding grupo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.